water sealer firmy Magic. Jest to impregnat wodny służący do zabezpieczania, zmiany kolorystyki oraz konserwowania takich materiałów jak drewno, kamienie, kostki brukowe, piaskowce i szereg innych chłonnych elementów, takich jak nawet i markizy, parasole, tropiki, tego typu rzeczy. Jego kolorystyka jest nieograniczona, także możemy dorobić praktycznie każdy dowolny kolor do praktycznie każdego materiału. W związku z czym możemy bardzo doskonale dopasować sobie na przykład kolor podłogi do mebli znajdujących się wewnątrz albo do całego otoczenia. Jak również możemy ogrodzenie podbarwić, załóżmy, do elewacji budynku. Podobnie sprawa wygląda z kostką brukową, która jest narażona na warunki atmosferyczne i bardzo szybko ulega degradacji. Możemy ją na przykład odświeżyć, wzmocnić jej kolor i zabezpieczyć ją przed różnego rodzaju plamami typu jakimiś pchami, olejami oraz innymi zabrudzeniami z atmosfery. Jak również możemy całkowicie zmienić jej kolor, nadając jej coś zupełnie innego, dopasowując tym samym do wyglądu otoczenia, czyli na przykład możemy zrobić do kolorystykę do podmurówki. Amerykański impregnat water sealer możemy również zastosować na drewniane podłogi, zmieniając tym sposobem całą ich kolorystykę i dopasowując je bardziej do wnętrza, które mamy. Istotne jest tylko to, żeby później zabezpieczyć je lakierem poliuretanowym w dowolnym stopniu połysku. Impregnat możemy nakładać na wiele różnych sposobów. Może być to na przykład pędzel, może być to wałek, ścierka czy metoda natryskowa. Istotne jest to, żebyśmy nie zostawiali go w nadmiarze, czyli jeżeli nakładamy, to co zostanie, nie zostanie wchłonięte, musimy ściągnąć. Należy również pamiętać, że prawidłowa aplikacja zewnętrzna powinna się odbywać raz na 2-3 lata, w zależności od obciążenia oraz materiału, jaki jest impregnowany. Zapraszam również do zapoznania się z naszym lakierem poliuretanowym, który może służyć jako warstwa nawierzchniowa dla danego impregnatu, jak również możemy z niego zrobić lakier obejce i impregnować nią wszystko, co jest wewnątrz oraz na zewnątrz.